Ya, mi cuerpo se desdobló, pude sentir lo que nunca sentía y mis ojos vio el ciclo de todo el cosmos. Incluso el sabor del líquido amniótico mi labio probó y un dulce el 100%. Con mi cerebro todo lo que leo en sueño lo recreó. Lo cierto es que mis ojos vio más allá de los colores del espectro y esto le mostró. Una gran bomba explotó y mucho de lo que conocemos como vivo se destruyó. Tsunamis, terremotos, mucha radiación, todo se puso negro, todo se hizo claustro. Los pocos que sobrevivieron se refugiaron en cuevas y en cañones y allí moraron. Sobrevivieron al filo de la extinción, todos estériles concibieron por fertilización. Con asombroso intelecto y unos cuerpos débiles que no aguantaban ni la luz del sol. Pasaron varios miles de años y unos cuantos salieron al exterior. Sus cuerpos lucían raros, largos cráneos, grandes ojos y cuerpos flácidos. Asombra tanto este aspecto, no se parece ni a la sombra a lo que eran los humanos. Planeaban empezar de cero, reconstruir la humanidad desde sus cimientos. Vieron animales que sobrevivieron y experimentaron con algunos de ellos. Lagartos, águilas, gatos, monos, estos últimos usados como esclavos, alterando su ADN para que más razonen y para que sean más eficientes. Evolucionaron muy rápidamente, hicieron comunas y después ciudades. Después cuestionaron a sus creadores, le preguntaron por qué hacia ellos eran muy diferentes. Algunos líderes se rebelaron, atacaron con muchas preguntas en su mente. Lo llamaron brujas, demonios, ángeles y a su nave dragones. Los creadores entendieron que la única forma de dominar el planeta es que como los creados se vean. Así pues cambiaron su forma, metiendo sus ideas, conquistando y ganando tierras. Reyes, héroes, líderes, caudillos crearon un sistema, incluso un enemigo. Derecha, izquierda, dictador, subversivo. Pero un día la sangre llegó al río. Un grupo de subversivos que lo sabían todo, incluso creadores como amigos. Planeaban quitarse para siempre el yugo con planes bélicos y destructivos. La bomba es soldada y usa, y no solo usa, sino todo se desintegra. Así como empieza, así acaba, me dijo una voz y me levanté tal cual como empezó.